Kamisaki jila kullakanaka, miércoles pusi urunaka makipawaykipan, arumt'anipxsmawa maymaya provincianakaru, ukhamarak aka urunakanxa markachirinaka llakt'atakiw jikxatasipxtan, kunalaykutix janikiwa jallusa purxatt'awaykarakiti. Ukatjamawa yaqhipa ujanakanxa qarwa uywanakasa umatjama jiwarawayxi, pastunakasa wañchtawayxaraki, jumanakasa jila kullakanaka, chuymacht'atäpxta ukampis jiwasanakaxa mayipxañäni khä suma awkisaru. Gloria Qarpa parxat'aniñapataki ukhamata, jiwasanakana chiqpacha, uka umampi jakawisaru chhujtayañataki, ukhamarak jisk'a uywanakasa, jach'a uywanakasa, laq'unakasa, umampipuniw jakasipxaraki. Janitixa umax utjkaspa ukaxa, jiwasanakaxa uma katuyapï sarxaraksnaxa, kawkhanti uma utjkixa ukakamx purusnay, umaxaya nayriri jakawichixa. Ukata jila kullakanaka, anchhitasa Radio San Gabriel ukharu mä juk'it purxatt'awayxa, kusisiñawa. Provincias uksanakana ukhama purxatt'awaychix, jiwasanakasti juk'ampi mayipxañäni khä suma awkisaru. Ukhamata utjawinakamaru purt'ankasina, jichhasti wakichäwi akhamata mä q'uchumpi qallant'arakiñäni. Akampi chikancht'asiptana, ukhamatxa yaqhipanakaxa waliya kusisiñampisa q'uchunt'apxaraki, jupanakas ukhamata q'uchunaksa purt'aynipxaraki. Jichhasti aruskipt'añäniwa, kasti iglesia tuqitawa kunjamasa, iglesia taypin jichhürunakana sarantataskaraki. Ukampisa hermana María, jupaxa Hijas de la Iglesia, ukhamatawa khaysa Patakamaya uksan irnaqkaraki, juparakiw jichhärmaxa arxayt'apxistan. Taqiniw Cristonktan. Kunjamatixa q'uchuxa sixa, taqiniw Cristonktan sasina, uksa tuqita mä juk'a qhanañcht'kasinsti sarakiwa. Kunatlaykutix jiwasaxa, taqini Cristonkasinxa familiatanwa, mä familiaru tukutätanwa, Diosawa uka iyawsawi jiwasanakaruxa, pachpa munata wawap tuqixa, uka qamasa ch'ama churapxarakistu. Ukataw jiwasanakax jichhüruxa, kawkhantixa tantachasitaptan ukanxa, mayakipxtanwa, mä familia ukhamakipxtanwa. Janiwa yaqha yaqha ukhama jikxatasipktanti, sasinwa jupaxa akhamata arst'araki, arunakap ist'apxañäni. Entonces, si hemos recibido a Cristo, somos como Él, hijos e hijas de Dios. Nosotros vivimos en Cristo, Cristuna jakta. Cristuna sarnaqta, Cristuna kusista, ¿no? Ahora, si ustedes están ahora contentos, ¿por qué contentas? Porque estamos en Cristo, con Cristo, con Él caminamos. Y por eso estamos alegres, porque somos familia grande, no somos familia pequeñita, ¿verdad? Siempre en mi casa solo va a estar mi papá, y mi mamá, mis hermanos, nadie más. Sus hijos, parientes, ya también es grande. Pero aquí somos familia grande. Somos hermanos y hermanas. ¿Qué es lo que nos une? El Señor, Dios, la fe, ¿no? La fe. Todavía no nos estamos acercando, pero ya vamos acercando, ¿no? ¿Qué más ha dado? Nos hemos quedado. Ukhamata jila kullakanaka, kunjamatixa Eterna, ukana maya nayra asulpankita ukansa utjiwa. Cristoruwa, taqiniw Cristonktam. Ay, uka q'uchu tuqiwa jiwasanakaru qhanañcht'apxarakistu saskiwa, uywirixaxa qullanawa, familiaxa taqiniwa, ukatsti, taykasti Mariawa. Ukatawa sapxistu jichhürunxa jiwasanakaxa, kunjamasa familia taypin qamastan. Awki tayka wawanaka, uka wawanakatxa walja jach'a familiawa tukupxtan. Uka familia taypinxa jiltawayiwa, janiw ukhankakiti sasina sapxistu. Jichhüruxa uka pachparaki jiwasanakaxa taqpachani familiapxtan, mayaru tukupxtan. Ukatsti bautismo uka tuqaptana, bautismo uka tuqatasampiwa, iyawsäwisar juk'ampi yanapt'asinxa, mä jach'a familia tukupxaraktan. Ukhamat arskipansti juk'ampi jiwasanakar akhamata arxayt'asipkakistu. Todavía no nos estamos acercando, pero ya vamos acercando, ¿no? ¿Qué más ha dado? Nos hemos quedado en el mandato misionero. Mateo 28, del 18 al 20. Jesús ha dado, ha enviado. Ahora, este envío nosotros estamos recibiendo. ¿Ya? Ha dicho, vayan y hagan que todos sean mis discípulos, bautícenlos. ¿Cómo le van a bautizar? En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Nos ha enviado. Y esos enviados, ¿quiénes son? Sus ministros, los sacerdotes. Y esos sacerdotes tienen colaboradores. Esos colaboradores son los catequistas y los grupos de fe, participan activamente con ustedes, ¿no? Entonces, todos los que son bautizados entran a ser parte de esa gran familia que somos la iglesia, ¿ya? Ahora vamos a ver el libro de los Hechos de los Apóstoles, porque esta Biblia, de mí es chiquitito, hay diferentes modelos de Biblia, ¿no? Incluso un forro negro, aquí rojo. Esas Biblias faltan, no es completo. Esa Biblia es de los hermanos evangélicos. Y faltan seis libros, en esos que tienen pintado rojo aquí, negro, o su forro negro. ¿Ya? Entonces hay diferentes Biblias, pequeñas, grandes, letras Ukhamata jila kullakanaka, hermana María, jupax arxayt'apxistuwa, Bibliaxa walja pankanakaniwa, jichha ukasti mä familia ukhamarakiwa, jiwasanakaxa uka Biblia tuqiwa familiachasiptana, jiwasa bautizatanakjama sasin qhanañcht'apxistu. Ukampisa, kunatixa qullan arunak ullart'askana, ullart'ataskaniw, jichhasti pachakixarakiwa radiona yatiyäwinakapataki. Ukhamata jila kullakanaka, q'uchunakampisa chuymanakasa qhanart'ayapxaraktan, ukampisa hermana María, jupaxa saskanawa. Jesusax apostolonakarux kunjamsa khitatayna, siwa. Jesusasti jupanakaru jak'achasisinxa siwa. Nayaru churatawa taqi munañanixa, alaxpachansa, akapachansa, taqi akapachankiri jaqinakaru yatiyiri sarapxam. Nayaru arkiri tukuyapxam, bautisapxam, Dios Awkina, Dios Yuqana, Dios Qullana Ajayun sutiparu. Yatichapxarakim, taqi kuntixa nayax jumanakaru yatichapksma ukanak. Amtasipxapunim, nayaxa sapürupuniwa jumanakampïskta akapach tukusiñapkama. Ukawa qullan arunakaxa jilat kullakanaka, kunalaykutixa aka qullan arunakanxa, kunjamsa apostolonakaru Jesusaxa khayapachana khithäna. Jupanakaruxa kunatakisa, nayana iglesiaxa jach'aptayapxam, waljaniptayapxam. Ukatakisti jumanakaxa bautisapxam, Dios Awkina, Dios Yuqana, Dios Qullan Ajayun sutiparu. Ukhamata iglesiaxa waljaru tukuñapataki. Munata jila kullakanaka, Jesusaxa kunjamatsa iyawsirinakxa jiltayawayi. Kunjamatsa iglesiapxa jach'aptayawayi. Uka iglesiapaxa jichhürunakanxa ukhampachasipkpachatanti. Inasa waljanichina sañäni, mä parroquianxa 70 ukhampi qalltawaychi, ukat jichhürunakansti 25 ukhakixchi. Ukhamawa iyawsäwisaxa juk'at juk'atat ukharstawayaraki. Aksa tuqita, hermana María, jupaxa kamsasasa arxayt'asipkakistu, katuqt'askakiñäni. En este libro que más bonito hay 73 libros. Y un libro que se llama Hechos de los Apóstoles nos va a contar cómo ha seguido creciendo este grupito de los 12. Ya no son 12 nomás. Jesús ha mandado otros 72. Así como usted fue fundador, ministerio de música, otro en su comunidad, encargado de una del templo, varios colaboradores, pues, de los apóstoles. 72, ya no eran 12 nomás, más 72, ¿cuántos son? Pero esos 70, esos 12 van a ser ministros, realmente sacerdotes. Ahora no son los que llaman sacerdotes, porque han seguido sucesión por sucesión, ¿no? Entonces, esos 12, ¿qué es lo más importante? ¿Qué es lo que han visto a Jesús morir? Lo que les he dicho, ¿no? Después que ha predicado tanto, ha hecho muchas cosas. Y yo, si queremos estudiar todo eso, uy, ya cuántos años tenemos que estudiar. Porque ahorita nomás yo no les puedo presentar todo, ¿no ves? Los evangelios nos hablan de Jesús. Y hasta que Jesús ha padecido, sufrido, y le clavaron en la cruz, ¿no? Murió y resucitó. Pero Jesús no está muerto, Él ha resucitado, se ha hecho ver también por 40 días, se ha hecho tocar incluso, porque Tomás no creía cuando le han contado, Jesús sarxatanawa, resucitxatanawa, yo no creo. Cuando yo meta mi dedo y toque, porque le ha dicho, con espada lanza al corazón. Cuando toque su herida, recién voy a creer, ha dicho Tomás. Y Jesús se ha presentado, ¿no? Tomás, ven, mete tu dedo, toca mi herida. Estoy vivo, he resucitado, no estoy muerto. Ya, entonces cuando no todos estaban bien seguros de que Él ha resucitado, pero Él sube a los cielos, la ascensión, y les dice: "Ahora sí ya me van a ver dentro de poco, porque me voy a ir. Pero yo les voy a mandar al Espíritu Santo, otro abogado, defensor, para que Él les recuerde todo lo que yo les he enseñado". Todo les va a recordar. Y más, les va a llenar de fuerza para que ustedes sean ahora mis testigos. Lo que Jesús les ha dicho: "Vayan y hagan que todos sean mis discípulos", hasta que no reciben el Espíritu Santo, ellos no tienen fuerza, están de miedo. Cuando matan a alguien, no están de miedo, así están. Han matado a Jesús, el jefe, el maestro. Y ellos están tristes porque dicen: "Ahora, si nosotros decimos que somos sus seguidores, nos van a matar igual, nos van a hacer desaparecer". Jesús les ha dicho: "Oren 9 días, 9 días no salgan de Jerusalén. Cuando venga el Espíritu Santo, Él les va a dar todo, todo lo que yo les he enseñado, se van a recordar todo. Y van a salir y van a ser mis testigos". Entonces, como acá se va a ver, llegó un huracán bien fuerte. Ha sacudido la casa. Y después han visto Ukhamata jila kullakanaka, kunjamatixa sapxistuwa Jesusaxa, jiwiwa ukatsti jaktawayiwa. Jupaxa pachpa qillqatapan Antiguo Testamento ukatpachawa sawayi. Mayniwa sarani ukatxa kimsürutxa, Amuyunakaxa yaqaniwa. Ukampisa Jesusaxa kunjamsa discipulonakaparu sawayän. Nayax sarawa ukatxa mä juk'apachat kutt'ani. Ukampix janiwa discipulonakapax amuykänti kunsa arsuskäna uka. Ukatsti sarakiwa, qullan ajayu khitanipxäma. Uka pachpa discipulonakaparuwa sawayarakiki. Jichhaxa mayaw utjaraki, kunatixa Tomás, ukaxa mellizo sat sutimpi uñt'apxatayna, juparuxa sapxatayna discipulonakaxa, kunalaykutixa Jesusaruw nanakax uñjapxta sasina. Jumanakax uñjaptaw, nayaxa jak'ata uñkatirista. Nayax amparaxampi llamkt'irista, ukhawa iyawsiristxa. Janitixa amparaxampi llamkt'kaxa, janiwa iyawskati. Ukhamarakiwa pachasiña utji. Ukampisa sapxistuwa jiwasanakaxa, iyawsapxtanwa aka qullan arunak tuqi. Kunatixa aka Bibliana qillqt'ata anchhitas ullart'tanxa, uka tuqiwa iyawsapxtan. Yaqhipaxa niya uka Tomás jupar uñtasitasa utjapxarakstan. Ukampisa jiwasanakax iyawsäwisana, juk'ampi ch'amañcht'asipxañäni. Munata jila kullakanaka, ukhamata iglesia taypinxa, yaqhipachaxa, akhama yatichäwinakaxa, jiwasanakaruxa waliwa ch'amañchapxistu. Chiqpachansa khitipunitansa iglesia, khitipunisa iglesia, kawkhankisa iglesiaxa, uka iglesia kawkhatsa jutaraki, qullan ajayuxa kawkhatsa qalltawayi jiwasanak taypiru. Ukatawa wakisi wawanakax kunapachatixa sutiyatax ukaxa, qullan ajayu uka tuqi, ukampi ch'amañcht'asiñataki. Ukhamasti jila kullakanaka, jichhasti yatiyäwinakaw utjaraki, ukanakarakiw jumanakaru yatiyanipxarakïmana, aksa tuqitxa, hermana María Eva, jupaxa Hijas de la Iglesia uksankiwa, jutirinakan juk'ampi arxayt'asipkistaniwa, jichhasti padre Félix, jupaxa juk'ampi ch'amañcht'akipuniwa niyawa, jichhüru miércoles, jueves, viernes, sábado misa utjani, domingo misa utjani, uka tuqit akhamata jumanakaru yatiyanisipkakta. ¿Qué tal, queridos hermanos guarineños? Tengan todos ustedes un cordial saludo de parte de la parroquia Nuestra Señora de la Encarnación de Huarina. Soy el padre Félix, párroco actual de esta parroquia, y quiero hacerles una invitación a toda la población de Huarina a que puedan participar de las novenas tradicionales que tenemos aquí en nuestro pueblo. Nos encantaría que participen la mayor cantidad de gente del pueblo. Sabemos que hay una expectativa muy grande a la fiesta de Nuestra Señora del Rosario, entonces queremos compartir con ustedes estas actividades que van a hacer de alguna u otra manera mover nuestra fe, que van a hacer que nosotros recordemos que tenemos la fe puesta en nuestra Madre, que es nuestra intercesora, y por ello también tenemos un programa preparado. Iniciamos el día jueves 28 de septiembre a las 3 de la tarde, bajando a la Virgen, cambiándole la ropa y luego colocándole en el altar que tradicionalmente se le ha puesto, ¿no? Y en la noche, a las 7 de la noche, tenemos la Eucaristía de inicio de novenas, donde vamos a hacer una pequeña reseña histórica de lo que es la fiesta y en qué consiste toda la tradición que tiene nuestro pueblo con fe y devoción a la Virgen del Rosario. Y el día viernes tendremos el rezo del rosario dedicado especialmente a todas las familias de nuestra comunidad y familias que quieran que nosotros también podamos rezar por ellas. Y el día sábado continuamos con la Eucaristía a las 7 de la noche. Posteriormente, el día domingo, tenemos el rosario dedicado especialmente a las vocaciones, ya sea de la vida religiosa, sacerdocio, familias y demás, que el Señor también nos invita a esta diversidad de vocaciones que tenemos y rezaremos por ellas ese día, el día domingo. Y el día lunes tendremos una oración especial de sanación por todos nuestros enfermos, por toda la gente que necesita de nuestras oraciones, gente que está delicada de salud. Y te invito a que si puedas traer alguna persona que esté delicada, que pueda venir a la celebración, que pueda estar para que oremos por ella, quedan todos cordialmente invitados. El lunes tendremos la oración de sanación. Y el día martes queremos también renovar ese compromiso que muchas parejas han hecho al decir sí en el altar, teniendo la bendición del Señor. Tendremos la renovación de promesas matrimoniales y bendición de aros. Así que los esperamos a todas aquellas parejas que se hayan casado, que ya tengan los anillos, que estén ahí disfrutando de este matrimonio, para que el Señor vuelva a recibir esa, el Señor les vuelva a dar esa bendición y ustedes la puedan recibir, renovando sus promesas y votos matrimoniales. Y el día miércoles tendremos la oración del rosario por nuestros difuntos, por toda la gente que ha partido a la presencia del Señor, para recordarlos, para estar ahí junto, unidos en oración con ellos. Y les pido que si pueden traer una foto pequeñita impresa del difunto que quieran rezar, porque pondremos una cruz grande donde colocaremos a todos nuestros difuntos para rezar por cada uno de ellos, y ellos que ya son nuestros ángeles puedan también interceder por cada uno de nosotros. Y el día jueves les invitamos a esta gran oración de TC que vamos a realizar aquí en la parroquia, una oración que es muy profunda, una oración que nos ayuda a meditar, a estar en comunión con la palabra de Dios y así poder también fortalecer nuestra vida diaria en espíritu y también en oración. El día viernes culminamos las novenas con la Eucaristía y después de la Eucaristía tendremos la bendición con el manto de la Virgen del Rosario. Les invitamos a que participen de todas estas novenas que hemos preparado desde mucho tiempo hacia atrás para que ustedes la puedan vivir y la puedan sentir y renovar su fe cada día. El día sábado tenemos la Eucaristía en el monumento a las 2 de la tarde. Luego se dará inicio a la entrada tradicional que hay en el pueblo. El día domingo a las 10 de la mañana en el templo de Huarina tenemos la misa central. Posteriormente haremos la procesión de la Virgen, sacaremos a la Virgen para que pueda saludar al pueblo y luego la traeremos de nuevo al templo para dejarla en el lugar donde corresponde. Quedan todos cordialmente invitados, hermanos. Un saludo en Cristo, que el Señor les bendiga y los esperamos. Quiero caminar contigo, María, pues tú eres mi madre, eres mi guía. Tú eres para mí el más grande ejemplo. Kullakanaka, suyt'awjata wakichäwimpi chikancht'askasinxa, arumt'arakiñäni kunatixa sábado 30 de septiembre ukhapuniwa, machaq cardenales utt'asiwayi, akasti latinoamericano ukch'pachana, khitita Papa Francisco, jupan amparapata 242 cardenales aka Iglesia Católica taypin. Sapxistuwa, 137 electos, ukhamaraki 105 no electos. Jay ukhamat utt'atawa sasin yaqhipanakaxa, akasti arzobispo, jay ukhamat irpxarxapchina, jay ukhamapachan aka obisponakax, uka jichhürusti cardenales, jay ukhamaxapxiwa. Jichhaxa ukhamani utt'askipanxa utjiwa jichhüruta qallantawayiwa 4 de octubre, Plaza San Pedro, akasti mä Santa Misa ukampi Papa Francisco jupa ukan chikancht'asiwayaraki machaq cardenalanakampi, kawkitixa Colegio Cardenales jay ukana, aka amtäwisti kunas utjaraki. Asamblea General Ordinaria del Sínodo ukampiwa, obisponakaxa qallantawayaraki, akasti qalltasiwayiwa, kunapachatixa 2021 septiembre phaxsina, akasti 2024 ukhakamawa sínodo, sinodalidad ukampi qallantasipki. Jichhasti aka machaq cardenalanakampiwa Papa Francisco sarantaskaraki jichhüru tantachatasipki, jupanakar juk'ampi Dios Awkixa bendispan, ch'amanchpan sasin. Ukhamata iglesiana yatiyäwinakapasa utjaraki, jichhasti mara phuqhiriwa utjaraki, jupanakaruwa arumt'awayarakiñäni akhamata. Felicidades sasina pani kullakanakaru arumt'arakiñäni. Jichhürupuniwa mä marampi amt'asiwayi kullaka Rosalía Choque. Juparuw arumta purt'ayata, jichhürus askinaki qamart'awaypachata, arumt'atätawa Dios Awkixa bendispana, jakawimana, familia mataypina, ukhamaraki, K'umara kusisita sarnaqasiñamataki kullaka Rosalía Chuqui. Muchas mil felicidades, sasin aksatpacha nanakas arumt'anipxaraksman, arumt'asiraktamwa esposoma, akasti diácono Saturnino Candia wawanakamampi, allchhinakamampi, jay ukhamata, masap arunaki sapxarakta. Muchas mil felicidades, familia taypina nayraru sarantaskakiñäni sasin ukhamaraki arumta purt'anipxaraktamwa Conjunto Obrero Amor de Cristo, jupanakas arumt'anipxaraktam. Maysata arumt'atarakiwa kullaka Crescencia Chuqui, jupasa muchas felicidades, mamarampi amt'asitamata, jumasti juk'ampi familiama taypinxa qamasiskakim k'umara kusisita, yanapt'asa ukhamaraki aka Tatituna arunakap tuqisa q'uchunaka phawasipkakiñäni sasina, ukhamarusa arumt'anipxaraktam kullaka Crescencia Chuqui. Ukhamaraki kullaka Rosalía Chuqui, jumanakapuniw arumt'atapxarakta. Kasti kullaka Crescencia, jupar arumta purt'ayasipkiwa. Conjunto Obreros Amor de Cristo jupanakawa. Ukhamata arumt'aniwayapxsman mara phuqhirinaka, aka mä q'uchumpi, jumanakaxa kunjamatixa kasti Conjunto Obreros de Cristo, jupapuni uka q'uch sapst'apxarakitayna, ukampiwa arumt'atapxta kullaka Rosalía, kullaka Crescencia.